Kikur mestowot ak kirwai kechirek kosub inendet kobun tulondok ak timwek. Kindochi ichek agoi Ole mi suswek che nyalilen ak bekab sobon. Kimie kot mestowondonoto ak kinyikan. Kiba betut age agoi tumdo kitoromenyi cheplanget konam arwetab kecho. Ako kilabat mestowot kochakta korib kechirekchik kotko maikwoten akot agenge. Kindochi ichek kokeny agoi kesemet nemie ole mi suswek chechang che miach. Ak ye kingorekto asis kokur mestowot kechirekchik kotuiyo tugul kokeny. Krik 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 ak kindochi kobun oret nemie agoi koit gaa ipkoker kemboi. Ako kimakomi warwetab kecho agenge nekimakas ye kikure mestowot. Kichame suswek che nyolilen, kibo kokeetat kosub orenyin kobetot. Kinyo tuindo kochok, kiywei, kooroken warwanda nebo kecho amu kikakobet. Ako kimi gaa ole mie kechirekche tugul ole kiiten mestowot agenge agenge. Koit kole agenge, oeng, somok, ang'wan. Koit kounoto agoi kowong'u tugul. Kole hee, mami arwetab kecho agenge. King'et kwo kochakta mestowot eng tuindo ak kaititietab kemboi. Kilabat anyun kokuroti ak kokuroti. Bee! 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 Kokurot anyun ak kotononi koepchini. Kikas kimaketok, kilabat mising kokuroto. Kolany tulwet barak koek kiit kokeny. Kole ne no? Keyut ku warwa kecho. Kiwo kochortagei mestowonoto eng tulwet kosub koyutet akonyor warwenyi bo kecho kinam katok. Oye kobaibait konam kokonopchi tikikyenyi kokanap agoi gaa ipkoker eng ole kararan. Kerkei biik tugul ak kechirek che kiba kosub age tugul orenyi ak kobetyo eng tuindo. Jesu Kristo ko mestowondenyo nemie. Kinyo Jeiso kocheng ak kosor che kikobetyo. Koyai kounoto Jeiso ko kiikoito sobondanyi akobo kechirekchik. Meenyi inegei ne imuchi koib chalwogikyok. Kilewen Jeiso kome ne kitakimee. Kimatebe oltab meet. King'et sobe inendet nguno agoi koikeny. Inendet ko mestowot nemie. Kurech itenjin ile ami yu Kiptayat Jeiso. Kokeny amangun inyegei. Kisoru age tugul nekure kainetab Jehova.